Ayo, telur, telur, telur. Coba, Mang, yang ini, Mang, sikok, Mang. Cari yang seger kek. Empat mata. Seperapat berapa udang, Kak? 4 on, 10.000. Ini ya? Cari yang sehat, yang mana lah kira-kira? Sehat kalau. Hah? Bakar lo. Toman. Nah, yang ini sikok age, Kak. Yang ini bela, Kak. Ini apa ini? Gabus bukan? Itu patin. Sebelah tuh apa patin, Kak, ya? Timbang lah yang ini bae, Kak. Mana? Iya. Itu patin sebelah tuh, Kak. Iya, patin. Patin sungai. Tangkaran. Ayo, telur, telur. Sekilo dikit lagi. 40. Bawa lah, Kak. Buat kalau ini baby sudah, Kak. Jadi ke ini bela nah. Seperapat. Udang. Ini bela, kasih air dikit. Pas jadi 10 lah, eh? Iya. Seperapat kan? Masih. Iya. Lebih seperapat. Iya, jadi. Kasih air dikit. Ini, Mang, taruh sini, Mang. Iya, kasih ya.